Raṇe rej baj ebbōktok wōt, ak kōjeañ in am ekwe kanne tok jea ko, kōj jino iien service in adeañ. Ṃokta jān adeañ naaj jino, inaaj kōpeḷḷọk kōn jar. Hallelujah. Jete ej pojak in nōbar Anij en ba amen. Amen. Hallelujah. Jenaaj jar ijo jej pād ie. Anij, koṃṃool ilo jọteen in. Kōmij itok ñan eok Anij im pojak im kakatōptōp etaṃ Anij im kwaḷọk juon ainikien nōbar im kabuñ iṃaan mejaṃ. Errein ej armej ro aṃ Irooj Anij Jemem ilañ. Kōmij itok Irooj Anij im lewōj iien in Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn eṃṃakūt kōn aṃ kajoor im kōmaroñ kōm Irooj Anij Jemem ilañ. O Irooj, kōṃṃan bwe armej rein Irooj Anij am itok iṃaan mejaṃ im nōbar eok Anij, am jokwe ilo nōbar kein am Irooj, kōṃṃan bwe miracle and sign and wonder enaaj bōk jikin Irooj Anij. Lewōj music rein Irooj, tōl er kōn al kein Irooj ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij. Āindein Irooj kōmij jar bwe iien in Irooj en aṃ ippaṃ Irooj bar juon alen kōmij kōpeḷḷọk iien kein būruōm ñan eok Anij. Ilo etan Nejiṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, music. Hallelujah. Eñin ej nōbar eo. Eñin ej nōbar eo kōn ainikien ippān. Hallelujah. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej eok. Lañlōñ eo ibūruōm ej kōṃṃan bwe in eṃṃan eok. Juon wōt ippān ejjer ro an. Juon wōt ippān ejjer ro rej al im nōbar eok. One more time. Eñin ej nōbar eo. Eñin ej nōbar eo kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej eok. Lañlōñ eo ibūruōm ej kōṃṃan bwe in eṃṃan eok. Juon wōt ippān ejjer ro rej al im nōbar eok. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko am. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj nōbar eok. Ej peḷḷọk im, O Irooj, ej peḷḷọk im, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ej peḷḷọk im, O Irooj, ej peḷḷọk im, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj. Eñin ej nōbar eo kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej eok. Aet, jen ippān doon kautiej e. Lañlōñ eo ibūruōm ej kōṃṃan bwe in eṃṃan eok. Juon wōt ippān ejjer ro rej al im nōbar eok. Eñin ej nōbar eo kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej eok. Lañlōñ eo ibūruōm ej kōṃṃan bwe in eṃṃan eok. Juon wōt ippān ejjer ro rej al im nōbar eok. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko am. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj nōbar eok. Ej peḷḷọk im, O Irooj, ej peḷḷọk im, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ej peḷḷọk im, O Irooj, ej peḷḷọk im, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj. kautiej eok Irooj kōn al ko aṃ. Juon raan iṃaan throne eo aṃ kōm nōbar eok. Ej tōllọk im, O Irooj, ej tōllọk im, O Irooj, ekwōjarjar, O Irooj, ekwōjarjar, O Irooj, ej tōllọk im, O Irooj, ej tōllọk im, O Irooj, ekwōjarjar, O Irooj, ekwōjarjar, O Irooj, ej tōllọk im. Hallelujah. Ikōṇaan laṃōj ilo toḷ ko reutiej tata, aṃ Josep bwe ñan eō, aṃ Josep ban bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ Josep juñūr eō, aṃ Josep ḷap ñan eō. Ikōṇaan laṃōj. Ikōṇaan laṃōj ilo toḷ ko reutiej tata, aṃ Josep bwe ñan eō, aṃ Josep ban bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ Josep juñūr eō, aṃ Josep ḷap ñan eō. O inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō, ri laḷ im iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo, bwe ear bōktok eō jān maroñ ñan meram, aṃ Josep ḷap ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō, ri laḷ im iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo, bwe ear bōktok eō jān maroñ ñan meram, aṃ Josep ḷap ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Būruō ej al kōn eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nōbar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej al kōn eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Eba men otemjej ren aer menono ren nōbar Jeova. Hallelujah. Kwōj pojak in bar nōbar Jeova. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō, ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō, ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō, ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj in aṃ aiboojoj. Easter ilo ña jān raan ñan raan. Eo juon ri ba, eo ej kab iaḷ im aikuj. Hallelujah, juon ri ba, armej ro an Anij. Ej juon ri ba, eo ej ri jilek im ri lọmọọr. Ej kōnono kōn ri ba an Irooj, Easter ilo ña. Ej kōnono kōn ri ba an Irooj, Easter ilo ña. Eo juon ri ba, Easter ilo ña jān raan ñan raan. Ej juon ri ba, eo ej kab iaḷ im aikuj. Hallelujah. Kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Epād ijin. O juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Hallelujah. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ. Come on, armej ro an Anij. kwōjarjar epād ijin. Epojak ñan kwe. Anij epād ijin. O rimanderere manderere. Rararamando rimamanderere. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. O riraramanderere manderere. Hallelujah, Jesus. Kōmij nōbar eok Anij. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. O kautiej. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin altar call ñan jabdewōt ñe ewōr nañinmej ippaṃ. Ñe ewōr men in kwōj ioon im face-i. Kōṇaan kōpeḷḷọk ijin iṃaan ñan jabdewōt. Itok. Kōjro itok im kepaak Anij ijin iṃaan. Ilo an music wōnṃaanḷọk, arro itok. Kwaḷọk arro surrender, kwaḷọk ke kōjro ej aikuj Anij. Ñe ewōr nañinmej, ñe ewōr eṇ nañinmej ilo kapijuknen, itok. Rikaki rein, kōrā in rikaki rein, rej pojak ñan aer itok im jar ippaṃ. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. You are my God that heals me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are God. You are my God that heals me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are Anij, kwaar kōmour eō, kwe Irooj aō Ri-kōnono. Letok aṃ naan im kōmour eō. Men in tōl armej, tok im tōl kōjeañ jar kōn ri nañinmej. Jenaaj jar kōn nañinmej. Men in tōl armej, tok im lead im jar kōn ri nañinmej rein, jar kōn kōmour. Hallelujah. Jenaaj errā ippān doon. Irooj Anij ḷapḷap, ilo jọteen in rainin kōm armej dān mej. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij, kōttāik kōm Anij im kile eok kōn kajoor eo aṃ. Ilo jọteen in rainin Anij, rein rej pād ijin ṃaan, raar itok kōn nañinmej rein Irooj Anij, im rej tōmak kōn ro nukwier barāinwōt im rej pād ilo nañinmej. Kōmij errā ippān doon im juon wōt bōro Anij, juon wōt tōmak im juon wōt Jetōb ilo jọteen in. Kūr ñan eok āt eo eḷap im āt eo ekajoor bōtata ilo jọteen in rainin. Kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōktok kōmour ilo nañinmej kein, ilo ānbwin kein, ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jenaaj jibwe pein doon ilo ad naaj jar kōn aikuj ko an doon. Jibwe pein armej eo, kajjitōk men in aikuj eo an ilo ad naaj jiṃor itok im jar kōn doon. Hallelujah. Men in tōl rainin, wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn aolepen family kein raar kobatok ilo jọteen in Irooj, ilo am itok im pukot turun mejaṃ Irooj ilo jọteen in. Koṃṃool kōn barāinwōt rein rej tune in ilo jọteen in Anij. Koṃṃool kōn eṃṃan ko aṃ. Koṃṃool kōn ke kwōj Anij in kake. Ña jar kōn armej in ilo right, armej in ilo left Irooj. Kwōj lo men in aikuj kein rej pād ilo būruōm Irooj. Ilo am kar kobatok ilo jọteen in im tōmak eok āinwōt juon Anij in kemour, āinwōt juon Anij in kake, ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj. Lewōj kajjojo jān dik ñan rūtto, kajjojo aolepen extension kein ilo Northwest Arkansas, ilo aer kar kobatok Irooj ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan family kein am ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Amen. Hallelujah. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im iọkiọkwe doon, im lead pein doon, im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Amen. Reiwōj, iọkwe armej ṇe im ba, ejeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan kōn kwō bar pād iuṃwin Anij. Amen. Jenaaj jutak jān jikin ñan jikin im iọkwe im kōjeraaṃṃan doon. Hello, Peter. Hallelujah. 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 Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ekwe jenaaj itok ñan ad karuwainene doon. Eḷaññe ej kab juon kōttan aṃ deḷọñtok ilo service kein an KC Marshallese. Ekwe, leḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im greeter rein renaaj lewōj juon pepa bwe kwōn kaṇe, ejjab bwe kōmin bōk information ko aṃ. Ejjab bwe kwōn erom juon member ak ñan an naaj rūkaki rein call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok ilo service kein. Amen. Elōñ ke juon? Ej kab juon an kobatok? Hallelujah. Tōmak ejja kōjeañ wōt in, ejja family in ilo Arkansas. Amen. Hallelujah. Ekwe jen karuwainene doon kōn karuwainene eo adeañ ej make make wōt. Hallelujah. Jen karuwainene doon, eb. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Koṃṃool ilo aṃ kar kobatok ilo iien service kein ilo etan rūkaki ro, jined im jemed, Doctor James Marocco, Pastor Colin, im kobatok ippān rūkaki in jemed, Pastor Tassen, im Pastor Pete eo jined. Kōṇaan kaṃṃoolol koṃ ilo etan barāinwōt rūkaki eo jemed ej lale eklejia in ilo Springdale, Pastor Yoji, kobaḷọk ippān kōrā in rūkaki ro. Jekōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im karuwainene eok im kōjeraaṃṃan eok kōn aṃ maroñ in kar likūt iien ko aṃ reṃṃan, reaiboojoj, im kōṃṃan bwe kwōn pād iṃaan mejān Anij ilo jọteen in rainin. Amen. Jej ri jeraaṃṃan. Hallelujah. Ekwe kwōlukkuun jeraaṃṃan. Ekwe, jenaaj itok kiiō ñan ad kōṃṃane joortak ko ad ak daily seed ak ṃōttan joñoul. Im ṃokta jān ad eñṇe ain ṃōttan joñoul kein im joortak kein jabdewōt, eṃṃan ñe ña inaaj riiti ñan kōjeañ im bar encourage kōjeañ jān naan kein an Anij. Amen. Jej leḷọk ak jej barāinwōt encourage armej ilo leḷọk ko aer. Amen. Jej aikuji naan eo ñan rōjañ kōj kab kaketak kōj. Amen. Hallelujah. Ilo bok in Malakai 3:6 ej ba, Ña ij Irooj im ij jab oktak, innām koṃ ro ineen Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃ āinwōt ro jiṃṃaami. Koṃ ar oktakḷọk jān kien ko aō im jab pokaki. Koṃwin oktaktok ñan eō im inaaj oktak wōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, Ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktak wōj ñan eok? Ij kajjitōk ippemi ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Ejjab. Ak koṃij kọọte eō innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọte eok? Koṃij kọọte eō ilo ami kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami im jab kōṃṃani men in joortak ko jet. Amen. Anij in ej kōnono im ej kwaḷọk būruon ñan armej in Israel ke raar jino eḷḷọk jān Anij im jino oktakḷọk jān Anij. Raar ḷōmṇak aer bar itok im pād iṃaan mejān Anij im kabuñ im nōbar, ak raar likjab ilo juon wāween ilo aer kalikjab ṃōttan joñoul kab barāinwōt joortak ko jabdewōt. Eñin ej kiiō ñan jeraaṃṃan. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan, ejjab kwe wōt, ajri ro nejim ak generation eo aṃ, ekwe eñin ej leḷọk. Amen. Ej ba inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōk wōj men ko reṃṃan iomi. Ilo arro naaj leḷọk ijo me an Anij im kōjro ar pepe ippān doon ilo kapijuknen ṃokta jān arro itok ñan ijin. Im kōjro ar pepe bwe kōjro naaj leḷọk ijo an Anij. Ekwe, leḷọk ñan Anij im Anij enaaj barāinwōt lewōj ñan eok. Oktakḷọk ñan Anij im Anij enaaj bar oktak wōj ñan kwe. Baj ḷōmṇak ṃōk ñe Anij enaaj oktak wōj ñan kwe. Kalliṃur ko an renaaj pād ippem jabdewōt jikin eo kwōj ilọk ie ḷọk. Kalliṃur eo an enaaj pād ippem. Kalliṃur in ta? Ej kōjeraaṃṃan eo an. Ebajeet? Kōnke būruōṃ ej būruon leḷọk. Eñin ej kiiō ñan kōpeḷḷọk kōjeraaṃṃan. Ej ilo leḷọk ko ad. Amen. Ej ba wūntō ko ilañ renaaj peḷḷọk im kōjeraaṃṃan an Anij enaaj pād ioom. Ejjab iood wōt, āinwōt aō kar bar ba, ajri ro nejid, generation ko ad. Ewāween an ajri ro nejid naaj jeraaṃṃan, rūttoḷọk ko aer. Renaaj jet rūttoḷọk ko reṃṃan. Ebajeet? Kōnke mama im baba raar kōṃṃan juon men eo eṃṃan ilo aer kar serve ñan Anij, ilo ad wāween kabuñ ko ad, ilo leḷọk ko ad. Ejjab wōt ilo al im nōbar wōt, ak barāinwōt ilo leḷọk ko ad. Amen. Jete ri leḷọk? Ña ij tōmak ejjeḷọk rej likjab ilo wāween in. Kōnke eklejia in leḷọk. Amen. Jej tōmak kōn leḷọk. Ebajeet? Jej tōmak kōn Anij ilo ad kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Ekwe, ñe kwōj kōṇaan juon aṃ envelope, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Anointing, usher rein renaaj pāj wōj aṃ envelope, kwōnaaj jetaṃ ijo kwōj pād ie. Jab meḷọkḷọk address eo aṃ bwe kwōn jeḷā ia eo kwaar likūt ṃani eo aṃ ak jāān būrōrō eo aṃ, im kwōnaaj lo update ilo an naaj rūkaki rein renaaj jilkin wōj aṃ, etan men ṇe? Statement ṇe. Amen. Ekwe, kalikkar etaṃ im last name eo aṃ. Ñe kwōj Chris, ekwe Chris Langris. Bwe ebooḷ Chris ilo eklejia in. Im leḷọk eo aṃ kwōn jeḷā ia ej pād ie, ekwe kajiṃwe etaṃ kab last name eo aṃ. Hallelujah. Praise God. Ekwe ñe kwōpojak kōn men in leḷọk aṃ, ña ij tōl kōjeañ im jar bwe Anij en kōjeraaṃṃan men kein. Leḷọk kein ad im barāinwōt kajjitōk bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Irooj, koṃṃool kōmij itok ñan joortak ko aṃ ilo daily seed im barāinwōt ilo ṃōttan joñoul. Anij, kōmij jar Irooj bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo aer itok Irooj Anij im lewōj ñan eok Irooj. Kōmij jab baj itok wōt kōn ainikien ko Anij, ak kōmij kaalikkar ilo am lōke eok kab tōmak eok ilo men in lewōj ko aṃ Anij. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ Anij. Kōjeraaṃṃan men in lewōj kein. Eñin men eo kōmij letok Anij ñan eok ñan jerbal in. Kōnke kōmij tōmak kōn ro nukum rej pād ettoḷọk im rej likjab jān aiboojoj eo aṃ. Am lewōj ñan eok im ekkat ine, kōṃṃane bwe ine in jeraaṃṃan in enaaj barāinwōt tōpar ro nukum. Kōjeraaṃṃan family kein, kōjeraaṃṃan rein nejim, kōjeraaṃṃan men otemjej ilo am lewōj ñan eok bar juon alen. Koṃṃool Anij, kōnke kwōj juon Anij in kalliṃur, kwōj juon Anij in letok kōjeraaṃṃan. Kōn men in Irooj ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. ioon debwāāl. Bwe in maroñ kōḷḷā. Jutak ijo kwōj pād ie. Ñan kwe Irooj. Kōn aṃ Hallelujah. Come on, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk jidik iien ñan Jetōb Kwōjarjar. Hai, Jisōs. Itok Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, Jisōs. Koṃṃool Anij. Aiboojoj ñan etaṃ Anij. Kautiej Anij. Koṃṃool Jisōs. Kōtḷọk jidik iien ñan e. O Jetōb Kwōjarjar. O Irooj, koṃṃool Anij. Come on. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Aiboojoj ñan etaṃ Anij. O Jisōs. Kōmij iọkwe eok Anij. Hallelujah. Praise Jesus. Ekwe, jenaaj itok kiiō ñan ad eñin ej roñjake naan eo an Anij. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ im kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ekwe, elōkḷọk ippa, ij tōmak enaaj pād ilo bar screen e. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan rein rej bōk kuṇaer ilo service kein. Wow, praise Jesus. Hallelujah. Elōkḷọk ñan Hibru 6, kōjeañ naaj riiti jān 17 laḷwōj ñan 20 eoon. Epād kije? Hallelujah. Ekwe. Kōjeañ naaj riiti ippān doon. Messaia kalikkar ñan ro rej kalliṃur kaki bwe ej ukōt an ḷōmṇak. Innām ear kapen an kalliṃur kōn kanejnej. Innām men kein ruo rejāmin oktak. Im Anij eban riab kaki. Innām eḷap an kaperan kōj ro jaar lo mour jān e. Bwe jen kanooj dāpij kōjatdikdik eo eṃōj an likūti iṃaan mejed. Kōjatdikdik in āinwōt juon añkō ñan būruōd. Ej tōt im pen, im ej depuk katiñ eo ilo tempeḷ eo ilañ, ḷọk ñan ilowaan jikin eo ekwōjarjar. Jisōs ear deḷọñ ijo ṃokta jān kōj kōn etad ear erom pris ḷapḷap indeeo āinwōt Melkisedek. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ. Kōm pojak Irooj ñan roñjake ainikiōṃ. Kōnono ñan kōm Anij karijeraṃ ilo an naaj deliver naan eo aṃ. Kōmaroñ eō Jetōb Kwōjarjar, kapit lọñiū, letok ñan kōm naan eo aṃ, revelation eo aṃ Anij, kōmij aikuj eok. Itok Jetōb Kwōjarjar im kōmaroñ kōm kōn naan eo aṃ. Kōṃṃan bwe armej rein aṃ Irooj, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er ilo naan eo aṃ. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Thank you. Kwōmaroñ jijet. Hallelujah. Tōmak kōjeañ meḷeḷe kōn ta eo kōjeañ ar riiti. Ilo adeañ riiti bok in Hibru, im iar title tok ñan kōjeañ katak ṇe ej ba, Kōjatdikdik. Amen. Jete ej ri-jeraaṃṃan kōnke ewōr an kōjatdikdik? Armej ro an Anij, ewōr kōjatdikdik ilo er. Amen. Im kōjatdikdik eo ej āinwōt añkō ilo būruōrro. Amen. Im bok in Hibru ej kwaḷọk bwe kōjatdikdik eo ej añkō ilo būruōrro. Ak ej men eo ej dāpij kōjro bwe kōjro en pen im tōt. Amen. Kōjatdikdik eo ej itok im ej pād ippārro, im kōjro ej mour kōn juon mour in kōjatdikdik, ej kaalikkar bwe kōjro ej mour kōn juon mour eo enaaj pen im tōt, im kōjro eban ṃōṃakūt. Amen. Jeban eṃṃakūt ebajjeet jepād ilo juon mour in kōjatdikdik. Rej itok aolep iien. Ri-kōjdat eo enaaj kōṃṃan bwe būruōrro en pok im inepata kōn ta ko rej bōk jikier ilo laḷ in rainin. Ak kwōjeḷā ta? Jisōs ear ba ñan ri-kaḷoor ro, ear ba, koṃwin jab pok būruomi im inepata. Ak koṃwin leke wōt Anij im barāinwōt leke wōt eō. Amen. Jete rej leke Anij? Amen. Kōjeañ ej armej ro an Anij, kōjeañ eo ej pād mour in kōjatdikdik eo ippād, mour in leke ko ad, jej aikuj in leke eḷapḷọk Anij. Ebajjeet kōnke mour in kōjatdikdik eo ej pād ippārro ejjeḷọk uwōta, ejjeḷọk inepata ñan kōjro. Jekdọọn ta ro jeiū im jatū, ak ta ko laḷ in ej bōk jikin kiiō, ak kōjatdikdik eo ej pād ilo būruōrro, ejjeḷọk unin. Ejjeḷọk unin ḷọk wōt ñan jidik bwe kōjro en mijak kōn ta eo laḷ in ej kōṃṃane, kōn ta ko rej waḷọk ilo laḷ in, im ta ko mejorro emaroñ in loe, im ta ko jej roñ ilowaan laḷ in ba. Ak kwōj lo, mour in kōjatdikdik eo ej pād ippārro, ej juon mour eo enaaj dāpij kōjro im kōṃṃan bwe kōjro en pen im tōt. Ej āinwōt añkō ñan kōjro. E? Añkō kain ñan me rej talimḷọk 41 meto, rej joḷọk añkō eṇ an bwe en jab peḷọk wa eṇ, e? Ekwe ej āinwōt kōjro. Mour in kōjatdikdik eo ej pād ippārro, ej āinwōt añkō. Ebajjeet ñe laḷ in enaaj itok im ukḷọk kōjro, uktok kōjro, enaaj pād wōt im jutak wōt āinwōt armej ro an Anij. Ebajjeet mour eo kōjro ej mour ie, ej juon mour eṃṃan, im ej juon mour eo eḷap kōjatdikdik ie. Amen. Ñe ewōr kōjatdikdik, ewōr pen. Ewōr kajoor. Ebajjeet kōnke kōjro ejjab uwōta kōn ta ko laḷ in ej kōṃṃani. Ebajjeet kōnke ḷōmṇak ko arro im būruōrro rej ḷōmṇak wōt kōn ta ko rej pād ilikin ta eo kōjro ej loe. Amen. Eñin ej men eo Anij ekōṇaan. Im eñin men eo Anij ekar letok ñan būruōrro bwe kōjro en mour kake ilo juon mour eo me ejjeḷọk uwōta im inepata kake. Ak kōjatdikdik wōt, ebajjeet kōnke aolep men ippān Jisōs ereṃṃan. Jekdọọn ḷañ ta enaaj itok, jekdọọn kōto rot enaaj itok, ak ilo arro mour kōn juon mour kōjatdikdik, kōjro naaj joor likatōttōt im pen im kōjro ban eṃṃakūt, ak kōjro naaj pād wōt, ebajjeet kōjro eṃōj arro kōñe jubar. O, ta ejjab eṃṃan men in ke? Ekar ña kwe kar jutak rọọllik. Ebajjeet, kōnke eokun ṃōṇōṇō kōn juon mour eo, jej ṃōṇōṇō kōn juon mour eo me Anij ekar letok. Kwe eo kwōpād ijin, im kwōjeḷā kōn gospel eo, im kwaar roñ gospel eo, kwaar tōmak gospel eo, Anij ekar lewōj juon mour kōjatdikdik, kōnke ebajjeet, kōjro ar ettoḷọk, kōjro ar jaje, ar ejjeḷọk ad kōjatdikdik ñan jidik. Ak ilo iien eo kōjro jeḷā Kraist, Anij ej itok im letok juon mour in kōjatdikdik, ebajjeet kōjro en jab bar mijak ta ko rej waḷọk. Ak kōjro en kōjatdikdik wōt. Jekdọọn ñe ekōtoktok, āinwōt ñe eṃṃan. Jekdọọn ñe inepata, āinwōt ñe ebar eṃṃan. Jekdọọn ñe ekar lulu, ak ṃōṃan wōt. Ebajjeet kōjatdikdik eo epād ippaṃ. Epād ippārro. Woo! Praise Jesus. Ro jeiū im jatū, eñin men eo Anij ekar letok. Ear jab letok wōt ilo būruōrro, ak ej ba likūti iṃaan mejānro. Bwe aolep iien kōjro ej eṃṃakūtkūt, kōjro ej loe kōjatdikdik eo. Jekdọọn ta eo laḷ in kwōnaaj loe, ak kwōnaaj ukōte bwe en juon men eo eṃṃan. Jekdọọn ta eo laḷ in enaaj ba, kwōnaaj ukōte, ebajjeet kwōkalimjek wōt ta eo epād ippaṃ. Ej kōjatdikdik eo Anij ear lewōj. Kwōjeraaṃṃan im ijeraaṃṃan, ebajjeet kōjro ej pād ilo juon mour in kōjatdikdik. Jekdọọn ta enaaj waḷọk, ak hope. Hope. Kōjatdikdik. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōnke ña ipād ilo juon mour in kōjatdikdik. Būruō eobrak kōn kōjatdikdik. Ejako aō bar mijak. Ejako aō bar inepata. Ak ij mour kōn juon mour eo ewōr kōjatdikdik ie. Amen. Hallelujah. Ta eo kōjatdikdik ear waḷọk, etke kōjro mour kiiō kōn kōjatdikdik? Kōjatdikdik. Kōnke ilo iien eo kōjro ar roñ gospel eo, kōjro ar roñ kōn Jisōs, im roñ ke ewōr mour in kōjatdikdik ippān. Eo me kōjro ar jab jeḷā kake. Ak ilo iien eo kōjro jeḷā, kōnke ewōr juon ear jiroñ kōjro kōn gospel eo, im kōjro ar tōmak, im ejjab tōmak wōt, ak kōjro ar lukkuun lōke ta eo me kōjro ar roñ kake, im kōjatdikdik ear itok, im kōjro ej maroñ in dim būruōrro, im kōjro ej maroñ in jeḷā kōn men ko jej jab loi kōn mejānro. Ak ta eo ilikin ta eo kōjro ej loe, kōjro ej maroñ in kōjatdikdik. Ebajjeet juon iien juon raan, kōjro enaaj pād ilo juon mour eo eṃṃan, juon mour eo eleṃōṇōṇō, im kōjro ej maroñ in kaiokḷọk. Amen. Jekdọọn ta laḷ in enaaj kōṃṃane. Jekdọọn ñe elōñ men ko rej bōk jikin. Rainin, tariṇae ej bōk jikin. Armej rej juṃae doon. Armej rej ṃan doon. Jemjein jemjatid rej juṃae doon. Ak jekdọọn men kein, ak kōjro enaaj pād wōt im joor likatōttōt im pen ilo kōjatdikdik in. Amen. Tōmak, im tōmak ear letok ñan kōjro kōjatdikdik. Im kōn kōjatdikdik in kōjro maroñ dim būruōrro. Ej bar kōnono kōn bar būruōrro. Amen. Būruōrro ej lukkuun bwil kōn kōjatdikdik in. Jekōṇaan im jekijoror en loe ta eo me Anij ear kalliṃur kaki im epojak in letok ñan kōjro bwe kōjro en jolōte. Amen. Ejjab men eo kōjro ej loe ilo mejān kanniōk. Kwōjeḷā, men eo kōjro ej loe ilo mejān kanniōk, ilo laḷ in, jej aikuj in kōjparoke. Kōnke emaroñ in bōkḷọk kōjro jān kōjatdikdik in. Emaroñ bōkḷọk kōjro jān tōmak in. Ewōr rej jāliktak, ewōr rej kāliktak, ewōr rej luuji kōjatdikdik in, ewōr ro rej luuji tōmak in, ewōr raar kōṃṃan, raar pād ilo jerbal in. Rainin rej luuji tōmak eo aer. Ebajjeet, jān ta eo me mejeer ear kalimjeke, im aer roñ kōn lọjilñier, im bōd wāween, im raar jino kāliktak, im luuji kōjatdikdik in. Ak armej ro an Anij ilo jọteen in, ña ij ba ñan eok, Anij eṃōj an likūt kōjatdikdik in ilo mejānro bwe aolep iien kōjro en loe. Im būruōrro enaaj dim kōn ta eo kōjro ej kijoror kake ilo arro mour im kōjatdikdik kake. Amen. Kōjatdikdik eo Anij ear likūti iṃaan mejānro, ejjab kōjatdikdik bajjek, ejjab pata, ejjab waan, a ej juon kōjatdikdik eo eṃool im ej pojak ñan ro rej pād wōt im tiljek im juon iien, juon raan Anij enaaj itok im bōk ro raar dāpij wōt mour in kōjatdikdik eo ippāer. Amen. Kōjparok mejed. Kōjparok wāween an lale ta ko jej loi. Kōnke emaroñ in likūtḷọk mour in kōjatdikdik eo arro im kōṃṃan bwe kōjro en luuji. Ña ikōṇaan kwaḷọk juon waanjoñak eṃṃan im kōjeañ en kalimjeke. Koṃ keememej iien eo Jisōs ear peptaij ilo dān? Ej ṃōj wōt an Jetōb Kwōjarjar ear tōle ñan āne jeṃaden. Im ej ba Setan ear mālejjoñe. Setan ear mālejjoñe, ear itok im ear ioon Jisōs im ear mālejjoñe. Im lale wāween an kar Setan kar, ṃōttan mālejjoñ ko Setan ear kwaḷọk ñan Jisōs, reitok ṃōk, ej ba ear bōklōñḷọk Jisōs im kaloje kōn aolepen laḷ in. Mejān ear itok im bōklōñḷọk Jisōs im men bwe Jisōs en loe ta ko rej waḷọk ilo laḷ in. Etke Setan ear bōklōñḷọke? Bwe en kallimjek ta ko rej pād. Lale an men ko laḷ in eṃṃan kab aiboojoj ñan laḷ, Jisōs ear jeḷā ke ewōr juon jikin ej itok jān e im eṃṃanḷọk jān ta eo ej loe. Im ear ba ñan Setan, kwōn kabuñ ñan Irooj aṃ Anij. Aolep iien Setan enaaj itok, enaaj jerbal ilo mejaṃ barāinwōt. Ejjab ilo lọjilñiṃ wōt, ak mejerro. Unin an Jisōs, unin an bok in Revelation ej ba, ear likūt kōjatdikdik in ilo mejerro. Aolep iien kōjro en kallimjeke wōt. Aolep iien kōjro en reilọk wōt im kallimjeke. Ebajjeet? Kōnke ej ṃōttan ijoko Setan ej attack ippān armej ro an Anij. Ej mejerro. Unin an ear ba elōñ rej luuji bar tōmak ko aer. Ebajjeet? Kōnke bōlen ebōd wāween aer kar kallimjeke. Ta eo rej kallimjeke ilo men ko me an mour in, rej ḷōmṇak ej ñan er, ak men ko rej ilo mour in rej jidik wōt iien. Ak men ko me kōjro ej kōjatdikdik kaki im dim būruorro, ejjeḷọk jeṃḷọkin, rej ñan indeeo. Anij ej kalliṃur im enaaj kōjeraaṃṃan kōjro. Ebajjeet? Ñe kōjro enaaj pād wōt im tiljek im pād wōt ilo mour in kōjatdikdik in, im kōjro enaaj reward jān ta eo kōjro kar kōṃṃane. Jen ḷoor waanjoñak ko an Jisōs. Meñe Setan ear attack e im karreilọk kōn mejān kōn ta ko ej lo ilo laḷ in, ak Jisōs ear rebuke e. Aolep iien ñe Setan enaaj iwōj im kareel eok kōn ta ko kwōj loi, ña ij ba ñan eok, kwōn kōjerbal naan eo ñan tariṇaeki im enaaj ko jān kwe. Kōjerbal naan eo bwe en maroñ in ko, bwe en jab kareel eok kōn ta ko kwōj loi. Dāpiji wōt, kallimjeke wōt ta eo me Anij eṃōj an letok ñan būruorro. Amen. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Mour kōn juon kōjatdikdik. Bwe kōjatdikdik eo ej letok ñan kōjro, kōjro ej ri jeraaṃṃan. Ebajjeet? Kōnke kōjro maroñ in jolōte ta ko me repojak im bōk jikin. Amen. Ejjab jerbal bajjek men in. Ejjab bajjek. Anij ekar jab kūr kōjro ñan bajjek. Ear lukkuun kūr kōjro. Ear letok Nejin, jilkintok im bōktok ñan kōjro bwe kōjro en maroñ rainin ri jeraaṃṃan, im rainin kōjro en maroñ in jeḷā bwe ewōr juon mour eo kōjro ej kōttare. Amen. Aolep iien jab meḷọkḷọk ilo arro mour im jerbal, ri kōjdat eo enaaj baj itok wōt. Enaaj baj itok wōt. Ak kwōjeḷā, kōjro en pojak. Bōlen eñṇe iien enaaj ṃōj kōttar ad en pepe ilowaan ṃwiin. Bwe kōjeañ diwōjḷọk, kōjro ej aikuj in pojak. Aolep ta kein kōjeañ ej kōṃṃane ijin, kōjeañ ej tok im kaketak doon im karoñ doon im encourage doon. Kōn ta? Kōn juon mour eo epojak ñan kōjro. Eñin mour eo eṃṃan, ej mour in kōjatdikdik eo. Amen. Jej aikuj in pojak aolep iien. Ak kiiō kajjitōk eo in, ewi wāween, ewi wāween bwe ña in maroñ in pen ilo juon mour eo kōjro ej kōnono kake rainin, āinwōt kōjatdikdik? Ewi wāween bwe ña in pen? Ewi wāween bwe ña in maroñ in jab ebbọọḷọọḷ? Ewi wāween bwe ña in pād wōt ijo me Anij ekar kūr eō bwe ña in pād ie? Ewi wāween bwe ña in lukkuun pen? Ña ij jab kōṇaan ṃakūt. Ña ikōṇaan pād wōt ijo Anij ekar kūr eō. Ña ij jab kōṇaan āinwōt ro me rej itok im bar etal. Ña ikōṇaan pād wōt im kōttar ṃae iien enaaj itok im bōk eō jān mour in. Ikōṇaan pād. How? Ewi wāween? Rom 15:13 ej ba, Anij eo ej unin kōjatdikdik en kobrak koṃ kōn lañlōñ im aenōṃṃan otemjej. Amen. En kobrak koṃ kōn lañlōñ eo an, aenōṃṃan eo an. Amen. Otemjej kōn adwōj tōmak. Kōn arro tōmak. Etke kōjro ej jerbal im kōmaat arro maroñ ñan Anij ilo arro jerbal ilo universe in? Kōnke kōjro ej tōmak. Im kōjro ej aikuj Anij. Anij ñan mour ko arro, ñan letok juon mour in kōjatdikdik, im aolep iien en kobrak kōjro, nōṃba juon kōn lañlōñ. Kōnke epen jet iien ad lañlōñ ñe jej illu. Epen iien ñan kōjro bwe kōjro en aenōṃṃan. Ñe ewōr juon ej itōn bōro jako jān kōjro. Im eñin men eo aolep iien jej aikuji Anij, jej aikuji bwe en maroñ kobrak kōjro kōn lañlōñ eo an. Amen. Bwe ami kōjatdikdik en eddekḷọk. Kiiō, kōṃṃan bwe mour in kōjatdikdik ko arro en eddekḷọk kiiō. En rūttoḷọk kiiō. Ak en kajoor im peñpeñ. Amen. Āinwōt raṇe me rej etal ñan gym kōn kapeñpeñ. Ekwe āinwōt bar kōjro. Kōjro ej bar kapeñpeñ ilo mour in kōjatdikdik. Kōjro en jab bar shepherd. Ak mour in kōjatdikdik eo kōjro kōjatdikdik kake ej aikuj in kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. We need Holy Spirit. Without Jetōb Kwōjarjar, jeḷā unin. Aolep men kōjro naaj kōṃṃane, kōjro naaj ṃōk. Aolep men kōjro naaj kōṃṃane, kōjro naaj bar complain. Aolep men kōjro ej etal ieḷọk, ijoko jik kōjro etal ieḷọk. Ḷōmṇak ko arro wōt, pepe ko wōt arro, ebajjeet, ejako Jetōb Kwōjarjar. Ak ej ba, bwe kwōn mour kōn juon mour in kōjatdikdik eo, enaaj eddekḷọk, im eddekḷọk, kab rūttoḷọk, kab peñpeñḷọk, kwaikuj Jetōb Kwōjarjar. We need Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet, bwe en kobrak kōjro ilo iien eo kōjro ej lañlōñ. Aolep iien inepata ej tok, lañlōñ wōt ej bōk jikin. Ebajjeet, kōj armej ro jej pād ilo aenōṃṃan, būroṃōj ej itok, aenōṃṃan wōt. Hallelujah. Jej aikuj rūttoḷọk, im eddekḷọk, im kajoorḷọk. Ewi wāween bwe kōjro en pen im tōt āinwōt juon mour in kōjatdikdik eo bok in Hibru ej ba ñan kōjro. En juon anchor ñan kwe. En juon men eo enaaj dāpij eok. En juon men eo enaaj kōṃṃan bwe kwōn jab ṃakūtkūt. En juon men eo me enaaj kōṃṃan bwe kwōn jab ṃōjṇọḷọk. Jej aikuj Jetōb Kwōjarjar. Ej ba ilo iien eo ilo bok in Rom 15, 13. Jej aikuj Jetōb Kwōjarjar. Ejjeḷọk bar juon men enaaj kōṃṃan bwe kwōn kajoor ilo mour in tōmak eo aṃ, mour in kōjatdikdik eo aṃ, mour in aenōṃṃan eo aṃ, lañlōñ eo aṃ, en obrak aolep iien, ej bōk Jetōb Kwōjarjar. Ewi wāween? Ewi wāween bwe ña in bōk Jetōb Kwōjarjar? How? Naan eo an Anij im itok aolep jibboñ. Iien eo aṃ make ilo Zoom ṇe, ej kobrak iien ko ad ippān. Im enaaj kobrak kōjro. Kōjro ban jolōt wōt men in, enaaj jelōt tok ñan ajri ro nejierro. Eddekḷọk. Ejjab ña wōt, ajri ro nejie. Eddekḷọk. Generation eo aō, eddekḷọk. Ebajjeet, mama im baba raar kōṃṃan juon men im juon ijjino eṃṃan ippān Anij, im Anij ear kōṃṃan bwe generation im bar generation en jino eddekḷọk. Mour in kōjatdikdik eo. Ejjab kōjro, kōjro en jolōte. Family eo arro. Ejjab family eo wōt arro. Community eo kōjro ej pād ie. Armej ro rej pād ilo rup. Armej ro rej pād ilo jorrāān. Im rej pukot ta in ej pād ippārro. Eñin men eo Anij ej ba bwe Jetōb Kwōjarjar en itok bwe kōjro en maroñ im bar kaeddekḷọk ilo community. Aolep jikin. Kōṃṃan bwe armej ren roñ kōn kōjatdikdik in. Eñin ej unin vision in. Eñin ej unin ear kōṃṃan bwe vision in en tōmak. Jej aikuj Jetōb Kwōjarjar bwe en jipañ kōjro, empower e kōjro, bwe kōjro en diwōjḷọk im bar share ta eo epād ippārro ñan ro rej jañin roñ kab ro rej jañin tōmak. Amen. Jej jab bar jijet wōt im kōmmāāṇāṇ jia, ak jej pojak im diwōjḷọk. Jisōs ear ba diwōjḷọk im kōṃṃan ri kaḷoor. Kōṃṃan ri kaḷoor. Kōṃṃan bwe kōjatdikdik eo epād ippārro en barāinwōt pād ippān ro jet. Jej kaddekḷọk im kaeddekḷọk kōjatdikdik in. Ho. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. O, bajjek, ña ij kab jeḷā ke ewōr armej ṇa ṃwiin bwe ejjeḷọk baj kabbokbok. Praise Jesus. Jej aikuj mour kein mour rot? Kōjatdikdik. Not hopeless. Hope. Mour kōn juon mour in kōjatdikdik. Kōn ñe ej bar pen wōt, kōṃṃan bwe en juon men eo enaaj dāpij eok. Jekdọọn ta eo kwōnaaj ioone, ak lale kwaar luji ta in Anij ear lewōj. Lale kwaar luji. Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Ej itok wōt iien eo ñan kōjro. Kōjro naaj jelṃaeki Kiiñ im kiiñ eo, Irooj im irooj, Anij in men otemjej. Kōjro ej pād ijin, ej jikin ko, ej jijo kōjro naaj ioon men ko rekōmmetak. Elōñ iien ko kōjro naaj iooni men ko me relukkuun kaamijak. Enaaj waḷọk wōt kōnke rej aikuj waḷọk. Bok in Revelation ej ba aikuj waḷọk. Tariṇae aikuj waḷọk. Baaṃle rej aikuj in juṃae doon. Renaaj bōk jikier. Kōjro naaj iooni. Kōjro naaj bar metak. Kōjro naaj bar jañ. Ak lale kōjro ear kōṃṃan bwe men kein ren bōkḷọk kōjro jān kōjatdikdik in. Ej juon kōjatdikdik eo eṃṃan. Amen. Praise Jesus. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin men eo Anij ekōṇaan, ro jeiū im jatū. Ñan kakeememej kōjeañ. Kōjeañ en jab luuji ta in ej pād ippādeañ. Ak kōjeañ en bōke. Ejjab bōke wōt, ak bar diwōjḷọk kake. Bar diwōjḷọk kake. Ebooḷ rej jañin roñ kōn kōjatdikdik in. Rej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn keererekḷọk. Ejjab ba ña make, ejjab ba maroñ eo aō make, ej ba jej aikuj Jetōb Kwōjarjar. Bwe Jetōb Kwōjarjar en keererekḷọk. Jete ad baaṃle, jete armej rej luuji mour ko aer. Jete ej pād mour in kōjatdikdik in ippān. Baj ḷōmṇak ṃōk im imagine ṃōk kōjeañ naan ṃwiin. Iien bwe jen eddekḷọk. Iien bwe jen keererekḷọk ta in Anij ear likūti ilo būruōrro. Jab baj dāpiji wōt. Ilo kar kilaaj eo ke jibboñ ej ba, eklejia in ej āinwōt Apostolic Church ke etan naan ṇe. E? Etan naan ṇe rūkaki Paul, eṃṃan aṃ Johnny, iḷak Johnny, ej jorrāān Johnny ke. E? Apostolic Church. Apostolic Church. Jej apostolic, jej kōṃṃan bwe en ererekḷọk. Kaddek, keererekḷọk. Ejjab baj pād wōt ilo ijeṇ wōt. E? Kōṃṃan bwe en eddekḷọk, eddekḷọk. Im kōṃṃan bwe gospel eo en kakōtkōt. Diwōjḷọk. Jutak im etal im ba, ewōr juon mour in kōjatdikdik ej pād ippa. Ña ikōṇaan jiroñ koṃ ro jeiū im jatū. Ej ba ilo naan ko an. Jen keererekḷọk. Jej aikuj Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, ña ilukkuun encourage. Joñan aō encourage āinwōt ikijjien in diwōjḷọk. Jenaaj pojak im diwōjḷọk. Kōṃṃan outreach, e? Kōṃṃan bwe armej renaaj bōk. Kwō ba ko kōṃṃan picnic, a eṇ ta, naan eo ej itok ilikin picnic eṇ tok. E? Kōṃṃan outreach ko me armej remaroñ in involve, im ekaitoktok limo in armej bwe ren itok im involve. Ak kwōjeḷā, ilikin tok ta eṇ jej kōṃṃane, naan eo ej pojak im tōpar er. Woo! Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Minister Rodney, ej wōnṃaantok im kōṃṃan jabōt. Leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ewōr jet elukkuun encourage ilo jota in. Woo! Jouj emaroñ ke jutak ippān doon. Ḷak kajjitōk ippān music ñe remaroñ in. Ña jab tok bwe in eddek naan kein bwe im ededeḷọk an naan eo itok. Im laḷ in ej pukot uwaak. Ak ippān Jisōs ej adwōj kōjatdikdik, ebar ejjeḷọk. Im armej rej pukot uwaak ko ñan mour ko aer. Ak ewōr juon wōt uwaak, ej ippān Jisōs. Hallelujah. Ej ad anchor ñan mour kein ad. Ñe eban innām kōjro ban kōṃṃan jabdewōt. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in kōṃṃan bwe jouj jen pen im jutak kōn kōjatdikdik in me eṃōj an letok ñan kōj ilo iien eo kōjro ar kwaḷọk Jisōs ilo lọñiirro im tōmak ilo būruōrro. Im Im ña ikōṇaan kōtḷọk ñan jabdewōt. Kōtḷọk ijin ñan jabdewōt ṃōk kwōj kōṇaan itok im pukot turin mejān Irooj. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Ebar ejjeḷọk juon jikin eṃṃanḷọk. Ej jaje eo in emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en pen ilo raan kein āliktata. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ñan jabdewōt ri Kristian. Kōjro aikuji men in kōjatdikdik in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ñan jabdewōt. Joḷọk jidik iien. Ijo kwōj pād ie kōpeḷḷọk būruōṃ. Ilo an music wōnṃaanḷọk. Kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Ro rej tune in ilo jota in rainin. Ijo kwōj pād ie, bōlen ilo kapijuknen, bōlen ilo living room aṃ. Kūr ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Anij ej Anij in ijoko jabdewōt. Hallelujah. Ilo arro joḷọk jidik iien. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, itok im uñūr kajjojo rein raar kobatok ijin. Kwe wōt am kōjatdikdik Irooj Jisōs, ebar ejjeḷọk. Ejjab ṃani ko am. Ejjab jeraaṃṃan ko am. Ejjab jikin jerbal ko am. Ejjab wa ko am. Ejjab ta ko kōm jeḷā. Ak Jisōs, kwōj am kōjatdikdik, kōmij kaṃṃoolol eok. Aet, ej make wōt, dekā eo eaorōk. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kōpeḷḷọk būruōṃ. Kōnono ñan Jisōs. Wūjlepḷọk eok āinwōt juon men in joortak. Aet Irooj, letok ñan kōm kōjatdikdik eo. Letok ñan kōjatdikdik eo. Kwe eok utiej ñan. Hallelujah, lelōñḷọk ainikien nōbar. hallelujah. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, ña ikōṇaan kwaḷọk juon opportunity eṃṃan ñan jabdewōt eo ej jañin jeḷā Irooj ilo mour eo an. Kwōj pād tune in ilo jọteen in, kwōj jañin jeḷā Irooj. Juon in iien eṃṃan, ikōṇaan kotak peiṃ ijo kwōj pād ie, Anij kalliṃur ke enaaj keememej eok ilo jar. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Kōjro ej aikuj in pojak iien otemjej. Kōjro ej aikuj in bōk kōjatdikdik kein. Elōñ likao, elōñ iiō ko remootḷọk. Raar ba ilju Sunday in. Ak raar jab make it. Kōnke jeḷā juon armej ej guarantee ilju minit ko rej itok wōt. Men eo eṃṃan in bwe kōjro en pojak. Kwōjeḷā laḷ in kōjro ej pād ie enaaj jeṃḷọk juon iien juon raan. Jej loi men kein, Baibōḷ ej ba, renaaj loe āinwōt ñe rej jab loe, renaaj roñ āinwōt ñe rej jab roñ. Im rainin ke elukkuun ṃōḷoḷọk an armej. Mour elukkuun kado. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan kajjojo. Kwaar deḷọñtok, kwō jañin jeḷā kōn Irooj. Kwaar bar jeḷā Irooj, ak kwaar bar eḷḷọk jāne, elōñ iien ko remootḷọk, juon in iien eṃṃan. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke juon? Ro rej tune in ilo jọteen in rainin, jewōj juon aṃ comment. Jewōj juon aṃ comment. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Koṃṃool Jisōs. Kwōj am kōjatdikdik. Kwōj unin kōjatdikdik Irooj Jisōs. Ebar ejjeḷọk. Hallelujah. Jouj im maroñ ke anōk naan in jar kein. Jen lōñ ṃaan. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān jab wānōk otemjej. Koṃṃool kōn bōtōktōkūṃ. Jeta ilo bok in mour im erase eta jān bok in mejit. Ij tōmak ilo lọñiō. Ij tōmak ilo būruō. Kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje. Irooj koṃṃool. Itok im jokwe ilo mour in aō. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñan ej wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōj wōj. Irooj koṃṃool kōn aolepen rein raar kobatok ilo jọteen in, ar jab jide bwe kōmin itok im roñjake juon naan. Koṃṃool Anij, letok ñan kōm kōjatdikdik epen bwe kōmin maroñ in jeḷā ia eo kōmij likūt añkō eo am ie Irooj Anij ilo raan kein āliktata. Kōjeraaṃṃan aolepen family kein rej tune in Irooj. Aolepen rein raar itok jān ettoḷọk Anij, kōjeraaṃṃan aolepen extension kein. Pād ippem Irooj Anij ilo am naaj jepḷaak ilo jọteen in, kakiki kaenōṃṃan kōm ṃae raan eo ilju Anij. Kōmij jar Irooj, lewōj aolepen family kein rej tune in. Lewōj rikaki ro am reḷap pād ippāer, Pastor Tajen im Pastor Peter Irooj im team in raar ilọk ñan encounter in Irooj. Lewōj rikaki ro jemem reḷap, Doctor Marako im Pastor Colin Irooj, Pastor Yoji Irooj im kōrā in rikaki tata Irooj, pād ippāer Irooj. Pād iṃaan iaḷ kein am, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Ilọk iṃaanḷọk Anij im kattoḷọk jorrāān, kattoḷọk nañinmej. Koṃṃool kōn music Irooj, koṃṃool kōn aolepen rein raar bōk kuṇaer, aolep ministry kein raar involve ilo jọteen in. Eḷaptata karijeram eo ear itok im deliver e naan eo aṃ, seal e naan eo aṃ ilo būruōm Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā ke kwe wōt kwōj kōjatdikdik. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk, ilo am deḷọñtok Anij. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Ekwe, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar kobatok ilo jọteen in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Koṃṃool koṃ ar ro raar tune in. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ekwe, ilo etan rikaki ro ad, eñin rej jako ijin, ij kōṇaan kile er, Pastor Tajen, Pastor Peter, koba, Pastor Yoji, im kōrā in rikaki Nerinta, im aolepen rikaki rein ilo extension kein, kōm kōṇaan bwe koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar kobatok.